Burun tıkanıklığı ve horlama gerçekten geniş bir konuyu ele almaktadır. Sadece geniz etine bu konuyu bağlamak biraz yanlış olur. Peki neler bu duruma yol açar? Özellikle alerjik çocuklarımızda burun tıkanıklığı ve horlama çok sık rastlamaktayız. Şehirleşen ülkemizde, yoğun mega şehirlerin olduğu ülkemizde alışveriş merkezlerinin çoğalmasıyla birlikte çocuklarımız hep kapalı alanda bulunmaktadır. Bu da tabii ki alerjik yakınmaları beraberinde getirmektedir. Alerji ciddi anlamda burun tıkanıklığına ve horlamaya yol açmaktadır. Diğer bir husus ise burun etlerinin büyümesidir. Burun etleri de yine üst üste geçirilen enfeksiyonlar, alerji, bunun gibi sorunlar sonrası büyümekte ve burnu tıkamaktadır. Bu da tabii ki burun tıkanıklığı ve horlamaya neden olmaktadır. Ve tabii ki de her seferinde her doktorun söylediği gibi geniz eti problemleri. Geniz etinin eğer geniz bölgesini %50-60'tan fazla tıkayan bir konuma geldiğinde tabii ki horlama sorununu ortaya getirmektedir, ortaya çıkarmaktadır. Fakat yine tekrar söylüyorum, sadece geniz etine bağlamamak gerekiyor burun tıkanıklığı ve horlamayı. Bademciklerin de büyük olması, bademciklerin aşağıya uzanımlı, ne demek aşağıya uzanımlı? Gırtlağa doğru uzanım göstermesi de horlamayı arttırmaktadır. Çünkü çocuk yatış pozisyonuna geçtiği zaman bademciklerin pozisyonu nefes borusunu daraltmakta ve burada horlama nedenine yol açmaktadır. Ve tabii ki de çocuğumuzun kilosu da burada çok önemli. Horlama ve burun tıkanıklığı sorunlarına bir diğer bakış açısı da odur. Eğer çocuğumuz bulunması gereken kilonun çok üstündeyse yine horlama şikayeti olacaktır. Ne kadar geniz eti alınsa da, burnu açılsa da horlama şikayeti olacaktır. Çünkü gırtlak bölgesinde yağlanmanın artması, gırtlak bölgesinin yine daralmasına yol açıyor ve burada yine horlama problemi yaratabiliyor. Bir diğer sebep ise çok ender de görülse de dilin büyük olması. Dil büyüklüğü de yine horlama sebeplerinden bir tanesidir. Ama özellikle üzerinde durmak istediğim konular, çünkü çok atlanıyor, şişmanlık ve alerjik yakınmalar, horlama ve burun tıkanıklığın önemli sebeplerinden bir tanesi. Ve tabii ki geniz etinin de olması bu şikayeti daha da arttırıyor.